Bwanjino tikambepo za Mzimayi amene tikumuona pa screen pathu pwete. Chitsiru cha Mzimayi ende mundimvetsetsa kutsogolo kuno zifukwa zimene ndikunena kuti chitsiru cha Mzimayi akuti dzina lake Rita Mkandawire chibekete chenechene magazi. Anyway, Mzimayi ameneyu anabwera masiku apitawo mwinanso munazitsatira pa tsamba lake la mchezo makamaka la WhatsApp. Anabwera pamenepo pa status pake ndikudzayika zithunzi zosiyanasiyana chinacho ali mbulanda akuti kaya waphedwa chani basi kulemba pameneponso zimazimawu zosiyanasiyana iyayi ineyo tamupha munthu wanuyi ngati mukufuna thupi lake mutuzi zonotono tikalipeza kuti ndetu munaliro chiberetu koma ndehe chinativuta kuchiphato chimenechi mpaka nakuchi zichizono zinayi zochititsa mantha pamene ndimawerenga kudzana kuti kumalawi kuno tafika point imeneyo yonena kuti anthu akupha munthu kumugwira Mzimayi kunkakamiza kunena kuti tsegula foni yakoyi itsegule munthu Mzimayi uja nkuitsegula foni ija iwacha ndikupanga access ndekuti WhatsApp yake ya Mzimayiyo kenako ndikumupha Mzimayi uja kenako nkunjambula zithunzi ndikuponya pa status ya foni yomweyo ya Mzimayiyo kuti azibale ake azinzake osamene amacheza nawo pa WhatsApp athe kuona zonena kuti iye waphedwa. Zigawenga kufika level yopanga zimenezo. Inali nkhani yonena kuti imanjenjemeretsa kwambiri ndipo anthu ambiri anadabwa nayo kukhumudwa nayo kunena kuti ayi sitingafike level imeneyo kuti mpaka nano azigawenga zizifika pakupha choncho. Enanso kumanena kuti ugwidwa phanga tikakugwira ndi uwonanso kuti upanga motani weyo ena kumene zitsiru ngati zimene zitikazigwira umafunika uzipha. Inali nkhani iji yonena kuti inadzangopereka betsemwe mwakamakano ku mtundu wa Malawi. Koma inalibe yosatsimikizika nanga sinde kuti panayi pasanabwire information bwinobwino kuti kodi kapena zatsimikizika verification inali isanachitike nde kwapezeka zonena kuti anzake a Rita Mkandawire ameneyo anabwera abende kuti komwe kuja ku status kuja ndikumapanga reply kumayankha kumene kuja kuti kodi zikukhala motani kupeza kuti ayamba kutukwanidwa azitsiru inu muzipanga zanu zanjinjani khangati kuti ndi Mzimayi uja anali ali moyo koma anapangira dala basi kongolemba ma status amene ajawa dala kaya pa zifukwa zotani tizidziwa bwinobwino kutsogolo kuno. Kenakono pamene panali pa 28 July 2026 kunapezeka zonena kuti mamuna wake basi tunde kuti wakapanga ripoti ku Mzuzu police station kunena kuti mkazi wanga Rita Mkandawire ndi mwana wanga Kanyamata asowa sakupezeka iyayi ndekukuyendanso zinkhani ngati izizi ndamene ndekuti apolisi anayamba kufufuza apezeka zonena kuti akampeza Mzimayiyo ndekuti ampeza ku Ngala Trading Center pa lodge ina pamenepo ali bwinobwino zonse zili bwinobwino iyeyu pamodzi ndi kamwana kake ka zaka 5 iko chaku Karonga uko ndeti patapita masiku awiri mamuna wakeyo atapereka ripoti ku polisi ndithu ya Mzuzu. Ndatampeza yonje ja polisi nanga sindetu waotcha wapangisa zora polisi awotcha fuel mamuda akalimbana ndi nkhani zenizeni kumalimbana ndi zimenezi basi tamugwira Mzimayi uja kuti pofalitsa uthenga wabodza nkhani zomweno zinakatha kubwetsa chisokonezo nkhani zomweno ndekuti ndizoopsa kwambiri iweyo kufunikira ukaonekere pa koti ndipo takumanga waphwanya malamulo kumene koko ndekuti ukalandira chigamulo chako tikamaliza paperwork yonse ma investigation onse kafukufuku tikaonena kunena kuti kodi akhotha kakamba zotani ukalandira chilango chotani. Mzimayi ameneyo mwinanso ena nkukhala kuti kaya ndi neba kaya mwina ndi village mate otamachokera mmodzi amachokera akuti ku Ntowera Imfa kumene kotu Sangala village kwati wansambo kukalonga uko obviously anapita ndekuti kukalongawo kokhalanso kwawo ndetu tikhoza kunena kuti Mzimayi sanaphedwe ali safe bwinobwino koma kumayendanso ndekuti zinkhani zina zake kuona kuti Mzimayiyo akuti anali pa ulendo onena kuti akatuluke kazipita ku Tanzania kaya amafuna athawire kumeneko chifukwa chonena kuti zifukwa zimene amafalitsira nkhani zabodza zimenezizi zonena kuti wafazi waphedwazi zinayi zonena kuti iyeyu kuteko kuti anali ndi ngongole ndalama zonoti abweze kwa anthu ena ake ndipo tuzikuona kuti Mzimayi ameneyo anayindika khalidwe kamene koko konena kuti amakongola ndalama kwa anthu kunamiza anthu kuti apange ma business basi antumizire ndalama akatero yeuja adye ndalama zija ndikuthawa moti anamangidwaponso chaka chatha nkhani zake zangati zomwe zatasowetsanso mamiliyoni anthu ndipo anampezanso ndi mafoni ena ake
nkhani zake zomafanana napo ndi zomwezi. Ndi apapa amafunanso ndi kuti no anthu aja amene ali naye ngongole aja akaona zoona kuti iyeyo wafa ndi kuti anoti basi ndi kuti ngongole ija palibe amene angabweze nanga sinde kuti amene atibwezere ndi kuti wafa basi tili njira yothawira imeneyoyo. Komabe zikungopatsabe chidwi kuona kuti Mzimayi ndi kuti anali pa banja anali ndi mwamuna wake. Tikambaso zimenezo komano tikambe motere ndi kuthawako kwavuta. Apolisi amanga apapa ali muchitokosi as we have said. However, Mzimayiyu vuto lake lenelene ngakhale chani chifukwa anafika polengeza ponena kuti ngakhalenso kamwana akakaka pa status pomwepo kamene yaye kasowa ndi kaphaposa zedwa pompa zikayenda bwinobwino tipanga zoona kuti tithane nako kameneka. Kumuona Mzimayi umaoneka ndithu wabwinobwino koma ndi kuti zochitika zakezo maganizidwe akewo hayi ndithu chilombo china chake. Mfiti ya Mzimayi, I think chitsiru zenizeni ndithu. Ayi ndatakamba zoona kuti anali pa banja anali pa banja ndi mwamuna wakeyo akuchitaone kuti ndi mwamuna wachikondi fazani ndi zinkhani zake zoti mwamuna wake samamudziwa zoona kuti Mzimayi ndotere. Ngati ife tinamudziwa zoona kuti chaka chatha ameneyo adamangidwa mwamuna wake akalephera kumudziwa zoona kuti mkazi wangayi ngwakhalidwe lotere. Mwamuna aya amadziwa zoona mkazi wangayi ndi kuti ngokonda ndi kuti zomabera anthu ndalama chani sangalephera amadziwa zimenezo amamudziwa. Komano akuchita kuona kuti ndi mwamuna onena kuti despite ndi kuti kulephera kwake kwa mkaziyo iyeyo mwamuna aya amamukondabe mkaziyo amamukondabe so ngakhale mwana wakeyo. Nchifukwa anafika point ono kuti akafika ku polisi ndi ukasoma kumene kuja kumanena zoona kuti ayi mkazi wanga ruwasuwa taona anitu kukwenda zinkhani ngati izi saizi ngakhala kuti ndizoona kuti mwina make iyeyo aphedwa tafufuzani mwamuna wachikondi ngati uyo. Obviously ndikuti adonawa ndokondanso ndalama. Of course ibe wina ali samakonda ndalama eti koma ndikuti awa ndalama zawozo amafuna zizipezera ndikuti pa window munjira zolakwika. Ndikuti ndi aja magaya ndi magulu azimayi ajonera kuti sangapume bwinobwino atapanda ndikuti kukhala ndi zimamiliyoni akhoza kupanga zolakwika even kuphwanya malamulo pokhapokha ndikuti akhale ndi mamiliyoni. Ndikuti posankhanso mwamuna mwina adasankhanso mwamuna onena kuti anali nkuthekera kuonena kuti anakatha kuwasamala nanga tizinena kuti mmene akuonekera amakuoneka ngati Mzimayi kuti kapena mwina make anali ndi mwamuna oti osamasamala mwina kapena amagwiritsa ntchito ndalama zake sitikuziwa. Komano ndi chabe yongonena kuti Mzimayi wantundu wanji ameneyo kufika point onena kuti ngakhale mwana wakeyo kumulengezera pamenepo kuti uyuso ndi musowetsa ndi mupha uyu kubwera iyeyonso. Ayi ndithu zongopatsa chidwi zeti makolo akakhala tinabereka mwana basi ruya chimweni atili ndi mchemwali awaso ndi kuti so ablo amene wawa iye ayendere ndi mkazi kumakamba chitsiru ngati zimene zizi pepani kwambiri koma ndi chitsiru cha munthu. And now we hope kunena kuti pa courtipo ameneyo akalandira ndi kuti chilango chokhwima fonso nena kuti nkhani ngati zizi zitikhoza kumakhala pasi nkumano kumalonyozana polisi simugwira ntchito zona akuba mpaka nakafika kumanyoza boma iye aboma simugwira ntchito zona zachitetezo zachitofika point yona kuti kulibiretu chonje pamene ndi kuti Mzimayi yakungonama chonje public alarm basi kunjenjemeretsa mtundu wa Malawi zili zinthu zijazi Zabodza tizisewera komano nkhani zake samakhe ngati zizi. I think this is beyond Mzimayi akuyenera akalandire ndithu chilango chokhwima fande ulendo wathawo chaka chathaja anapeza kuti amene anatuluka kaya analipira ndalama kaya chani tampasa nkonti zaka akaseveko amenewo. Ayi chiwanda chimene ali nachocho chitakachoka ndithu kundende ndakakumane ndi kuti ndi azimayi anzake soraseva kumene kwako ndikutopa akamuphete mule kummenyako kumuonesa zonena kuti ukapanga zofoyira kunoko ndi kuti kulibeko zaushasha zakozo. Otherwise kuliro azimayi yetu kunjako mitundu ya azimayi magaye amene simunakwatire tente samaleni posankha azimayiwo tingasankhe zimbalangondo za azimayi ngati zimenezi akuti